Bamwe aha bataka abagambireho na TV West bagizire ngu amazima nibareebera okutangaara kw'amaani okushanga aha itaka ahu bamazire emyaka n'emyaka kwonka tibarikumanya ahu omujungu arugire okutandika kubabinga aha itaka ryabo. Obwire bwona nitumanya ngu eitaka niryaitu titukumanya baasavea ku baizire baapima bashanga hatarimu mabaare hati tinkumanya niki ekirikwija ngu omujungu nayenda kutwara eitaka kandi itwe baatuzariire aha hati nibanihira nka itwe abaana abaazariire aha itwe nituza kuza nkahi? Gwange nzalirwe itaka hanu niho nkuliire emyaka nyine 28 nekiro kinu kyona ninsaasa muno kuba omujungu nagamba ngu itaka hirya timanyire nkanye nso kurwara ningyamba ngu bajungu nibura itaka. Tofiire Mwine Rukanda ori mukuru w'entebe ya kashatu wa Kigoyera agizire ngu nawe akareebera okutangaara obu omujungu aija akatandika kubinga abantu aha itaka. Naninshaba titukwenda ku tu incite violence, to cause violence here, to cause whatever habwokuba abantu bangye banu tubebembeire turabamanya they are peaceful. Tubongyere obusingye, obusingye bubeho tugyende n'eihanga ry'omurembe. Isaac Kawonawo, rdc wa Kyenjojo agizire ngu akagyezaho kutaha omu nshonga z'abantu aba kwonka zamurenga ahabw'okuba zikaba zirimu kooti. Nkashanga ngu omushango gukabaho omu kooti Fort Portal baazayo FBW hamwe n'abataka bari headed by Abudu that was on the ground. Omushango baagushara 2013 judgement yaagamba ngu FBW ekompansetinge abantu 117. Rwesita Kigore, orikukora aha nshonga z'amataka omu ihanga okuruga omu State House agizire ngu nk'omujungu arikugira ngu aine ekyapa ky'eitaka eri ngu nibaza kupima eitaka eri bareebe amazima eitaka niryo. Tujja kwefiiriza obudde nze ne rdc tukomewo n'omusaveyo wamwe n'omusaveyo wabano tu openinge boundaries nga tusindika tusinziira ku kyapa kiyita wa omusajja nga bwabagambye nti abamu muyinza okubeera ebweru abamu nga muli wa Andrew Ntambi ojwekiire omujungu kandi omurundi ogundi niwe puriida w'omujungu agizire ngu enshonga z'eitaka ziriyo nizikorwaho. Kooti nesarawo omusango guno mu bbiri kumi n'esatu nga ewa obuyinza kampane nti yerina ekyapa ate nga yenanyini ttaka lino naye nesalawo nti okuyirira abantu 117 abali ku ttaka eryo. Obwahati eitaka eri abataka barikurwanira n'omujungu ogu nirihika ahiika kakaaga. Gashakwa Dan Basibye.